Pool Eestit on siin, pool Eestit vaatab. Nii palju rahvast. Loomulikult ma tahan tänada kõiki neid, kes on siin, teid, kes te olete tulnud ja kõiki neid, kes ole täna ka jõudnud siia, kes on selle filmi valmimisele kaasa aidanud. Aga ma kasutaks, ja filmi lõpus on ilusti näha tiitrites, on kõiki nende nimed kirjas, aga ma tahaksin kasutada režissööri õigust tänada eraldi kolm inimest. Ma arvan, et saavad kohe aru, mille pärast. Ma tahaksin tänada Mart Taanili ja Rein Kootovit. Mõlemad on operaatorid. Ja Tambet Tasujat, meie filmimonteerijat. Ta teab ka mille eest. No selge, ühesõnaga aitäh Elmo ja rohkem kõnesid me siin pidama praegu ei hakka, sellepärast kõik kibelevad juba filmi vaatama. Aga nagu te kuulsite, siis järelpidu on esilinnastuse, siis pidu on Estonia teatri talveaias. Ja sinna te olete muidugi kõik olete lahkesti palutud, oodatud. No mis ma oskan öelda? Pead vaatamist, jah? Ei, kivi elamuse.